religious leaders, distinguished guests, and observers. Welcome to the inaugural session of the 7th Buddhist Christian colloquium with the topic of Karuna and Agape in dialogue for healing a wounded humanity and the earth. We're extremely delighted to be gathered here today for the opening of this colloquium as an important event, not only for Thailand, but also for both religions, for an engaging and open dialogue between Buddhism and Christianity. Our gathering today is a testimony of how beautiful religions can coexist. With Karuna and Agape, let us begin with a prayer in silence, being compassionate towards each other.เมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศอธิบดีสงฆ์วัดพระเจตุพนวิมลมังคลารามประธานในพิธีเดินทางเข้ามายังภายในหอประชุมใหญ่มวก48พรรษาแล้วขอความกรุณาทุกท่านได้ลุกขึ้นเพื่อที่จะถวายการปฏิสันถานท่านเจ้าประคุณสมเด็จนะครับหลังจากนั้นท่านเจ้าประคุณสมเด็จจะได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชานมัสการพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาและนั่งณเก้าอี้ที่จัดรับรองหลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะได้ถวายสักการะและกล่าวถวายรายงานความเป็นมาของการจัดสัมมนาวิชาการในครั้งนี้สืบต่อไปนะครับ
May I please invite everyone to stand in order to pay respect to ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ who's the chair of this inaugural session for the colloquium.เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศอธิบดีสงฆ์วัดพระเจตุพนวิมลมังคลารามประธานในพิธีการเสวนาเชิงวิชาการศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ครั้งที่7ซึ่งได้เดินทางมาถึงภายในหอประชุมใหญ่มวก48พรรษาจะได้เป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องบูชานมัสการพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาเป็นลำดับสืบต่อไปครับ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ will light the incense and candles as a salutation to the triple gem.อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภควันตังอภิวาเชมิพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมาเสนะโมโมตั ตั ส ส สะ สะ ภะคะวะโตอะ อะ ระ ระ หะ หะ โต โตสัมมา สั สั ม ม พุ พุ ท ท ธั ธั ส ส สะ สะ นะ นะ โม โม ตั ตั ส ส สะ สะ ภะ ภะ คะ คะ วะ วะ โต โต อะระหะ อะ โต โต สั สั ม ม มา มาสัม พุ พุ ท ท ธั ธั ส ส สะ สะ นะ นะ โม โม ตั ตั ส ส สะ สะ ภะ ภะ คะ คะ วะ วะ โต โต อะระหะโต โต สั สั ม ม มา มา สั สั ม ม พุ พุ ท ท ธั ธั ส ส สะ สะ
Please remain seated. ลำดับต่อจากนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดรพระธรรมวัชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้กล่าวถวายรายงานต่อเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานในพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ We're having the honor of hearing a report from Professor Dr. Pratham Vacharabandit, the director of Mahachulalongkorn Ratchavidyalaya University. Hello. กราบเรียนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศที่เคารพอย่างสูงเกล้าพระธรรมวัชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยและคณะกรรมการเสวนาเชิงวิชาการศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ครั้งที่7รู้สึกปราบปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์มาเป็นองค์ประธานการเสวนาเชิงวิชาการศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ครั้งที่7ในวันนี้กล่าวขอกราบถวายรายงานการเสวนาเชิงวิชาการศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ครั้งที่7โดยสังเขปดังนี้เนื่องด้วยสมณสภาเพื่อการเสวนาระหว่างศาสนาแห่งสันติสำนักนครรัฐวาติกันและคณะจากสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อศาสนาสัมพันธ์และคริสตศาสนาจักรสัมพันธ์และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ร่วมการจัดประชุมระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ครั้งที่7ขึ้นณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้หัวข้อความเห็นอกเห็นใจและความรักอย่างไม่เห็นแก่ตัวในการเสวนาเพื่อเยียวยามนุษยชาติและโลกที่บอบช้ำการจัดประชุมเสวนาระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ในครั้งนี้มีกิจกรรมการกล่าวสุนทรพจน์จากผู้ทรงคุณวุฒิของทั้งสองศาสนาในประเด็นเรื่องรากฐานจากพระไตรปิฎกพระคัมภีร์สำหรับการเยียวยาโลกที่บอบช้ำเรื่องการใช้ศาสนาเยียวยามนุษยชาติที่บอบช้ำและเรื่องการใช้ศาสนาในการดูแลรักษาโลกเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแบ่งกลุ่มเสวนาตามหัวข้อต่างๆที่ได้กำหนดไว้เช่นมุมมองด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองด้านสภาพแวดล้อมด้านวิปัสสนาและด้านจริยธรรมเป็นต้นโดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งศาสนาคริสต์และศาสนาพุทธรวมถึงผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้
ในการจัดประชุมเสวนาในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม 400 รูปคนโดยประมาณ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ 2. เพื่อเป็นการระดมความคิดจากหลากหลายศาสนาในการดูแลเยียวยาโลก 3. เพื่อใช้หลักธรรมของทั้งสองศาสนาในการเผยแผ่ศาสนา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกล่าวขอกราบเรียนท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้โปรดกล่าวเปิดการประชุมเสวนาระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ในครั้งนี้และได้โปรดให้โอวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปการประควรใดแล้วแต่จะเมตตา May we kindly request สมเด็จพระมหาธีราจารย์ to graciously give the speech to open the colloquium. ขอแสดงกัลยาณธรรมต่อท่านพระเถรานุเถระทุกรูปซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นต้นและผู้นำศาสนาทุกท่านจากสถานการณ์โลกปัจจุบันเราได้พบว่ามนุษยชาติกำลังเผชิญความทุกข์หรือปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองปัญหาความยากจนปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาภาวะโลกร้อนและปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆทั้งที่เกิดจากความเสื่อมโทรมตามธรรมชาติและที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เองรวมไปถึงปัญหาความขัดแย้งทางศาสนาที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบแก่มวลมนุษยชาติเป็นอันมากภาพของคนจำนวนมากผู้คนอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ประสบความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนจากปัญหาต่างๆปรากฏผ่านสื่อหลากหลายช่องทางสู่การรับรู้ของเรานั้นมีอยู่แทบทุกพื้นที่ปัญหาเหล่านี้ไม่อาจจะหมดไปได้เองบางปัญหาเช่นปัญหาภาวะโลกร้อนเราอาจจะมองว่าปัญหานี้เกิดจากความเสื่อมโทรมทางธรรมชาติและความเสื่อมโทรมนี้ก็เป็นไปตามกฎความจริงของธรรมชาติที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์แต่บางด้านของปัญหาภาวะโลกร้อนนั้นเกิดจากฝีมือของมนุษย์ก็มีเช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากจนหนาแน่นในชั้นบรรยากาศโลกก๊าซเรือนกระจกนี้จะกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนหากสาเหตุของปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขอุณหภูมิโลกก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนอกจากนี้ อีกหลายปัญหาเช่นปัญหาเศรษฐกิจการเมืองปัญหาความยากจนปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหาความขัดแย้งก็เป็นปัญหาทางสังคมที่มีสาเหตุมาจากมนุษย์โดยตรงทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจแม้เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปได้อย่างสิ้นเชิงแต่เราก็สามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้บรรเทาเบาบางลงได้โดยเริ่มต้นจากการที่เราต้องตระหนักถึงปัญหาและหันกลับไปพิจารณาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาการตระหนักรู้ปัญหาและค้นหาสาเหตุของปัญหาถือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ถูกต้องและตรงจุดอย่างไรก็ดี
เมื่อเรามีการตระหนักรู้ปัญหาและมีการค้นหาสาเหตุของปัญหาแล้วการแก้ปัญหาก็อาจจะเริ่มต้นขึ้นไม่ได้ถ้าหากขาดมรรควิธีที่สำคัญที่จะผลักดันให้เกิดการปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหามรรควิธีที่สำคัญที่เป็นตัวผลักดันให้การแก้ปัญหาเกิดขึ้นและดำเนินไปอย่างเป็นรูปธรรมก็คือจิตใจที่มีจิตสำนึกในทางคุณธรรมด้วยเหตุว่าหากไตร่ตรองทางสภาพปัญหาความเป็นจริงเราจะพบว่าปัญหาเหล่านี้มีสาเหตุมาจากความขาดหายไปของสำนึกร่วมทางคุณธรรมดังนั้นมรรควิธีพื้นฐานเบื้องต้นที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาจึงได้แก่การปลูกฝังคุณธรรมลงในจิตใจเราเคยได้ทราบคำสอนเรื่องเมตตาทุกๆศาสนามีคำสอนเรื่องเมตตาคือความรักในเพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตและธรรมชาติเมตตานั้นเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังลงในจิตใจแต่นอกจากเมตตาแล้วยังมีหลักคุณธรรมที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือกรุณาหลักคุณธรรมเรื่องกรุณานี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้และทำให้เกิดมีขึ้นในภายในจิตใจกันให้มากๆในทางพระพุทธศาสนากรุณาจัดเป็นคุณธรรมสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนาคำว่ากรุณาหมายถึงความสงสารที่เกิดขึ้นเพราะเห็นผู้อื่นหรือสัตว์อื่นประสบทุกข์ความทนไม่ได้ที่เห็นผู้อื่นสัตว์อื่นประสบความทุกข์หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลในคนในธรรมชาติที่ทำให้เกิดความสะเทือนใจเมื่อคนอื่นเป็นทุกข์ธรรมชาติที่ถ่ายถอนหรือกำจัดทุกข์ปลดเปลื้องทุกข์ของผู้อื่นหรือธรรมชาติที่แผ่ไปในสัตว์ทั้งหลายผู้ประสบความทุกข์ธรรมชาติของความกรุณาที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การรับรู้ปัญหาที่สร้างความทุกข์และความเดือดร้อนแก่เพื่อนมนุษย์แล้วปลงใจวางเฉยเสียแต่จิตใจของผู้มีความกรุณานั้นเมื่อรับรู้ถึงความทุกข์ความเดือดร้อนของผู้อื่นแล้วก็จะเข้าไปขวนขวายช่วยเหลือช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์เพราะธรรมชาติของผู้มีกรุณาเป็นคุณธรรมประจำใจจะมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นปัญหาของตัวเองด้วยจึงไม่อาจทนหรือวางเฉยอยู่ได้เมื่อเห็นผู้อื่นประสบทุกข์หรือเมื่อเพื่อนร่วมโลกประสบปัญหานอกจากนี้เพราะคำนึงถึงความลำบากเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ตัวเองและผู้อื่นผู้ที่มีความกรุณาจะไม่เป็นผู้สร้างปัญหาเสียเองกล่าวคือจะไม่สร้างปัญหาสังคมไม่ก่อปัญหาเศรษฐกิจไม่เข้าไปมีส่วนในการทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่ทำการที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมสังคมร่วมโลกและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลกตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้ที่เป็นต้นแบบของบุคคลผู้มีความกรุณาก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาผู้ประดิษฐานพระพุทธศาสนานั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นคุณสมบัติประการหนึ่งร่วมไปกับพระวิสุทธิคุณและพระปัญญาคุณหมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระทัยที่สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองและทรงมีพระปัญญาในการตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในหมู่มวลมนุษยชาติตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์พระพุทธองค์ทรงเห็นความทุกข์ของสรรพสัตว์ทรงมีพระกรุณามุ่งที่จะช่วยเหลือให้พวกเขาได้พ้นจากความทุกข์พระพุทธองค์ได้เสด็จไปในสถานที่ต่างๆทั้งในป่าเขาลำเนาไพร
ไร่นาหมู่บ้านตำบลนิคมและเมืองต่างๆแสดงธรรมโปรดมหาชนโดยไม่เลือกชั้นวรรณะโดยมุ่งไปที่การเยียวยาจิตใจของพวกเขาและยกระดับสติปัญญาของพวกเขาด้วยหลักธรรมเพื่อการดำเนินชีวิตในวิถีทางที่ถูกต้องกระทั่งพวกเขาเกิดปัญญาสามารถปลดเปลื้องจิตออกจากความทุกข์ได้ผู้ที่เข้าถึงธรรมตามคำสอนของพระพุทธศาสนาจึงเป็นอิสระปราศจากความทุกข์และไม่เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ของผู้อื่นแต่จะเป็นคนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องมีชีวิตอย่างมีความสุขและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและให้มีความสุขบนความถูกต้องดีงามไปด้วยพร้อมกันด้วยเหตุนี้เพื่อการแก้ไขปัญหาที่โลกของเรากำลังเผชิญดังกล่าวมาข้างต้นอย่างได้ผลกรุณาจึงเป็นคุณธรรมที่ขาดไม่ได้เป็นคุณธรรมที่ต้องปลูกฝังให้มีขึ้นในจิตใจเรามุ่งที่จะจัดการปัญหาเพื่อเยียวยามนุษยชาติและโลกที่บอบช้ำให้เป็นไปได้และมุ่งหวังผลสำเร็จของการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงเราต้องการสภาพจิตที่ประกอบไปด้วยกรุณาเพราะปัญหาเหล่านี้จะบรรเทาลงไปตามลำดับจนทำให้หมดไปได้ด้วยอานุภาพแห่งความกรุณาจึงขอแสดงความคิดเห็นต่อที่ประชุมไว้ในเบื้องต้นโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมเลยมาภาพขอเปิดประชุมในโครงการสัมมนาในครั้งนี้นำบัดนี้ขอให้การประชุมครั้งนี้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอบพระคุณ On this occasion, we'd also like to request Somdet Pramahāthirajan to deliver souvenirs, especially firstly to Pope Francis. And on this occasion, may we kindly invite Cardinal Ayuso to be on stage to receive the souvenirs, which will be presented from Pramahāthirajan to Pope Francis. And Cardinal would have the honor to bring those souvenirs back to Rome to present to Pope Francis after the colloquium is completed. The next souvenir is also presented by Somdet Pramahāthirajan to Cardinal Miguel Angel Ayuso as well. Cardinal Ayuso is now the prefect and dicastery for interreligious dialogue, and he represents the Vatican for this colloquium. On this occasion, Somdet Pramahāthirajan will also present souvenirs
to religious leaders and representatives who would participate in this colloquium. There will be 7 of them to come on stage and receive the souvenirs. Firstly, may we kindly invite Pratham Vachara Bandit. Pratham Vachara Bandit is currently the director of Mhawajฬาลงกรณราชวิทยาลัย. Secondly, we'd also like to invite พระศรีวิญญาภรณ์ พระศรีวิญญาภรณ์ is from มหามงกุฎราชวิทยาลัย University. Please kindly grace the stage. Third is Pram Tran Buranasiri, representative from Brahma Indu. Next, we'd like to invite Papanit Gaur from Sikh. Also, Archbishop Yosef Chusak Sirisut. Next is Assistant Professor Dr. Abdullah Numsuk. Next is Dr. Kittipan Jaidi. And lastly, คุณเสาวณีชื่นสำราญ. Thank you very much. We are grateful for Samdet Phra Mahathirajaan, who has graciously not only provided the speech, but also provide the souvenirs to notable participants as well. Next, we would like to invite Cardinal Ayuso to present souvenirs to some of the representatives as well, starting from Samdet Phra Mahathirajaan to receive souvenirs from Cardinal Ayuso.
บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วบอกแล้ว ของอยู่ไหนเมื่อกี้พูด Before we proceed further to the souvenirs presentation, on this occasion, may we kindly request the religious leaders to take group photo together, because Somdet Pramahatiirajan can only be with us only for a short while. We'd like to request this opportunity to take group photo together with the religious leaders. Can we slightly move towards the left for participants standing towards the back? For the second group photo, may I kindly invite religious leaders to come on stage, as well as government officials. ลำดับถัดไปขออนุญาตถ่ายภาพหมู่อีกรูปหนึ่งนะครับคราวนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้นำศาสนาเจ้าหน้าที่รัฐนะครับจากกรมศาสนาครับ May we kindly invite religious leaders, government officials, and international participants and delegates to be up on stage to take group photos together.
May we kindly invite everyone to take the third row as well behind so that everyone can squeeze into the picture. Thank you very much. Please kindly take your seats. And on this occasion, Cardinal Ayuso is kindly presenting the souvenirs from the Vatican to Somdet Phra Mahathirajan as well.
ใช่ไหม May we kindly invite everyone to stand and to pay the respect to สมเด็จพระมหาธีรจารย์ who would lead the inaugural session. ขณะนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานในพิธีซึ่งได้เมตตาเดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะมาเป็นประธานในพิธีในเช้าวันนี้ได้หลังจากได้ประกอบพิธีในการเปิดในการสัมมนาวิชาการพุทธศาสนาและคริสตศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้กระทำการปฏิสันถานและคารวะธรรมต่อแขกท่านผู้มีเกียรติก็จะได้เดินทางกลับขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ลุกขึ้นเพื่อที่จะน้อมส่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ซึ่งในการนี้ได้รับเกียรติจากผู้นำศาสนาต่างๆซึ่งได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมพิธีเปิดในการครั้งนี้ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่เมตตาต่อคณะกรรมการจัดงานมาในโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กำลังกระทำการปฏิสันถานผู้นำศาสนาต่างๆนะครับซึ่งในการนี้ก็มีพระมหาเถระประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยพระเดชพระคุณศาสตราจารย์พระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยนะครับรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนารองศาสตราจารย์ดร.พระราชวชรสารบัณฑิตมีพระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงได้น้อมถวายการปฏิสันถานและถวายสักการะท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในการนี้ก็ได้ปฏิสันถานแขกท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมายังมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในการครั้งนี้ครับSomdet Brahmahatirajan is graciously greeting the participants. He could only stay with us for a short while this morning, but we have the grace of having him because he just landed from a flight from France and you just need to leave for some other arrangements as well.
We're now proceeding to the greetings session, and we're having notable religious leaders to address the speech. Firstly, may we kindly invite His Eminence Cardinal Miguel Angel Ayuso. Cardinal Ayuso is the prefect of the Dicastery for Interreligious Dialogue. May we kindly request Cardinal Ayuso to address the speech. Your Eminencies, Excellencies, Reverend Father and Sisters, distinguished guests, ladies and gentlemen, fellow practitioners of compassion and love. It gives me great pleasure to extend a very warm welcome to all the participants of this 7th Buddhist Christian colloquium, where Christians and Buddhists converge to delve into the values of compassion, Karuna, and love, Agape, to address the pressing issue of healing our wounded humanity and the earth. The meeting of these two profound spiritual traditions is a testament in our shared commitment to a better world for all. And I stand before you today. I am reminded of the many individuals who have chosen to disengage from the daily news or give up reading newspapers. They believe that our contemporary society offers little room for positive news. It is a society marked by the shadow of wars and violence, torn apart by hatred and prejudice, fueled by ignorance. It is structured around deep inequalities where some endure injustice, exploitation, and poverty, while others remain oblivious to the cries of the marginalized and oppressed. This is further compounded by indifference to the plight of migrants fleeing the consequences of political and economic instability, as well as the looming threat of climate change. These issues are not isolated. They are symptoms of a wounded humanity and a planet yearning for healing. So we recognize that both Buddhism and Christianity share a deep commitment to the well-being of humanity and the earth. We understand that our world is wounded in numerous ways, socially, economically, ecologically, and it calls for healing. In this shared acknowledgement of our collective
responsibility, we find common ground that transcend religious boundaries. In these days, we are engaged in meaningful discussions and conversations. Let us hold in our hearts the shared vision of a world where humanity unites in compassion and care for our planet. Together, as Christians and Buddhists, we can be the catalysts for change, showing that love and understanding transcend religious and cultural boundaries. In the wisdom of Karuna and Agape, we find the antidote or the remedy to these afflictions. Compassion, as taught by the Buddha, urges us to reach out to those who suffer, to offer a hand of support and understanding, and to alleviate pain wherever we find it. Love, as professed by Christ, impels us to love our neighbors, to care for the least among us, and to act selflessly for the well-being of all. So it is our shared responsibility to heed these teachings and become instruments of healing in a world desperately in need of it. Rooted in our respective religious traditions, let us unite in our commitment to fostering compassion and love, and let us work together to heal the ailments that plague our world, to uplift the marginalized, and to protect the environment that sustains all of us. The words of Pope Francis, our care for one another and our care for the earth are intimately bound together. So, together, let us strive for a world where suffering is alleviated, divisions are reconciled, and the earth is cherished and preserved for generations to come. Thank you very much, and may the spirit of Karuna and Agape guide our collective path towards a humanity and world mended through compassion and love, rekindling hope within those disheartened by the afflictions endured by humanity and the earth, our common home. Thank you. Next, we would like to invite His Excellencies Archbishop Peter Brian Wells, Apostolic Nuncio to Thailand, to address his speech. Archbishop Peter is the Vatican Ambassador to Thailand. Your Eminences, Your Excellencies, Reverend monks, Reverend fathers and sisters, brothers and sisters all. As the papal representative in this country, it is my privilege to greet you to this wonderful event for what is a significant conference on the theme of Karuna and Agape in dialogue for healing a wounded earth and the world.
It seems to me very apropos that the theme of our conference deals with Karuna and Agape, both concepts that are central to Buddhism and Christianity. Karuna is often translated as compassion, while agape is often translated as love. However, as we know from our own lives and experiences, these are both complex concepts that cannot be easily or fully captured by a single word. In Buddhism, Karuna is the desire to relieve the suffering of others. It is a deep empathy for the pain and suffering that others experience. Karuna is often expressed through acts of kindness, generosity, and compassion. In Christianity, agape is a kind of love that is selfless, unconditional, and sacrificial. It is a love that is not based on any merit or worth in the beloved. Agape is often expressed through acts of forgiveness, mercy, and reconciliation. Both Karuna and agape are essential for healing a wounded earth and the world. When we act with compassion and love, we can help to alleviate the suffering of others and build a more just, sustainable, and peaceful world. We are living in a time of great challenges. The earth is facing what may be an unprecedented climate crisis, and there is a growing inequality and injustice in the world, an ever greater gap between the haves and the have-nots. But I believe, and I assume, that most of us gathered here believe that together we can overcome these challenges if we live, work, and actively encourage compassion and love. Karuna and Agape. In this regard, this conference is an extraordinary opportunity for Buddhists and for Christians to come together and share our insights on how to heal our brothers and sisters in this world, which we call our common home. I pray that these days together will be moments in our continuing journey together, a journey in which we will share our experiences, learn from each other, and continue to find common ground. Together, we can make a difference. Thank you very much. We'd like to invite His Excellency Joseph Chusak Sirisut, Bishop of Nakhon Ratchasima and President of the Catholic Bishops' Conference of Thailand, to give his speech.ท่านเจ้าประคุณพระธรรมวัชระบัณฑิตพระเทพวัชระเมธีท่านพระพรหมบัณฑิต Your Eminence Cardinal Miguel Ayuso, Your Excellency Archbishop Peter Brian Wells, Monsieur Indonian, Reverend Father William Ralus, religious leaders and officers from the religious department, honored guests and cherished participants. I extend my warm greetings and welcome to all honored guests and participants gathered at Mahajula Longkorn Ratchawithyalai today for the 7th Buddhist Christian colloquium, Karuna and Agape, in dialogue for the healing and wounded humanity and the earth. It is truly a pleasure and honor to be in the presence of such a diverse and esteemed group of individuals. The causes of the wounded humanity and the earth are complex and multifaceted, encompassing social, environmental, economic, and spiritual dimensions. Addressing these issues requires a holistic approach and calls for a collective effort to build a more sustainable, equitable, and compassionate world for humanity and the earth. Pope Francis has addressed in Fratelli Tutti
because we are one human family. We are all related to one another as brothers and sisters, interdependent co-inhabitants of the earth. We are sailing in the same boat, where one person's problems are the problems of all. Once more, we realize that no one is safe alone. We can only be safe together. The seventh colloquium demonstrates the beautiful relationship between the Buddhists and Christians and exemplifies the power of dialogue, understanding, and mutual respect. Karuna and Agape are concepts deeply rooted in Buddhist and Christian traditions, respectively, and both convey a profound sense of compassion and selfless love, and share common ground in emphasizing empathy, kindness, and the alleviation of suffering. It is in this common ground that we find the strength to build bridges that connected us together in the pursuit of healing our wounded humanity with Karuna and Agape. On behalf of the Catholic Bishops' Conference of Thailand, very much appreciate the dicastery of interreligious dialogue. It inspires us to build the bridge that connect us together with Karuna and Agape. I stand before you with a heart full of gratitude and appreciation to Wat Prachetupon, Vimon Mangkaralam, ราชวรมหาวิหาร มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University มหามงกุฎราชวิทยาลัย University Chinese Buddhist Order of Sangha in Thailand and Sri Wattana Phakdi Foundation. You have not only opened your doors but also hearts to us. Your generosity has been the foundation upon which our shared success has been built. As we gather here, surrounded by the warmth and hospitality of this community, I am reminded of the strength that comes from walking together with the spirits of collaboration and partnership. As we stand united today, may our efforts together cultivate Karuna and Agape, which lead us to the future that bonds our compassionate and selfless love together, and be our guiding light as we strive to heal wounded humanity and earth by fostering goodwill and commitment together in a society where diversity is celebrated and unity becomes a reality. Thank you. May we kindly invite Associate Professor Dr. Suwin Raksat, Deputy Rector in Academic Affairs, มหามงกุฎราชวิทยาลัย University, to address his speech. May respect to most venerable Prapama Bandit and Mahasankha, brother, sister, Dhamma, friends. Let me share our rector message for this occasion, reflecting on compassion. In every moment, humanity confronts a myriad of dangers, both worldly and within our cycle of samsara, as if perpetually facing a host of malevolent forces. We endured trauma both directly and indirectly.
Yet our solitude in this trial is not insurmountable. This is largely due to the profound virtue of compassion, a force that unites and empowers all beings to gracefully transcend such sufferings. In the Theravada Buddhist tradition, compassion is not merely a fleeting sentiment, it manifests as an active desire to elevate the afflictions of others in samsara, guiding them towards resilience and self-reliance. This noble quality, one of Brahmavihara, aligns with teaching of the Buddha, elevating the human spirit to realm akin to that Brahma. It forms the cornerstone of harmonious societal coexistence. Ancient sage proclaimed that a benevolent heart is, in essence, a reflection of Brahma. Above all, the Buddha esteemed kindness as his guiding principle. He disseminated the Dharma encompassing virtue, concentration, and wisdom to all beings, leading them towards the serene show of peace and the cessation of suffering. Thus, kindness is the bedrock upon which Buddhism stands in our world. A quintessential aspect of Buddhism is the compassionate nature of its followers. For instance, in our nation, when calamities such as floods, fires, or the recent COVID-19 pandemic strike, the people of Thai society extend their empathy beyond the bounds of gender, age, or creed, collectively surmounting these crises. Therefore, I exhort all to steadfastly embrace compassion, fostering mutual understanding and empathy. Let us heal humanity from the manufactured torments and dangers, both worldly and within samsara. May we navigate these challenges safely as long as the revered name Buddha, symbolizing the paragon of kindness, resonate in our world. On behalf of Pratev Vachara Meti, President of Mahamakut Buddhist University, thank you. And lastly, we would like to invite Reverend Father William LaRousse, Assistant Secretary General of the Federation of the Asian Bishops' Conference, to provide his speech. Dear brothers and sisters, to the esteemed distinguished representatives of the Buddhist delegation, the Catholic delegation, and the delegations from neighboring religions, to all of the participants and observers, I extend the greetings and well wishes of the Federation of Asian Bishops' Conferences, the FABC. This is an association of all of the Roman Catholic Bishops' Conferences in Asia. This was founded with the hope of promoting positive and constructive relationships
with individuals and communities of our neighboring religions here in Asia. The FABC hopes for a better Asia, where all of the peoples of Asia can live harmoniously in unity and peace with one another for the well-being of all. We hope for a mutual understanding and trust among all the peoples of Asia. We want to build on the good relationships that have existed over the years. We see one another as brothers and sisters in our common humanity. We share a common origin, and we journey together towards a common destiny. We are happy to see this 7th Buddhist Christian colloquium. We seek together to address the healing of our wounded humanity and our wounded earth, our common home. This takes place at a time where the situation of violence and destruction is present in a number of places around our globe. Our humanity is wounded. We join together to pray for peace and harmony. The Catholic Church teaches that love must be present in and permeate every social relationship, and it must embrace the entire human race. This love is the antithesis of egoism and individualism. It is a love that is generous, self-sacrificing, and always ready to sacrifice itself for the sake of others and seeking the good of others as others. It is mercy and compassion that is experienced in action. This extends to all creation, of which we are part. The wounded earth also is in need of healing. The earth has been harmed by our irresponsible use and abuse of its resources. It is the disorder of our hearts that is reflected in the symptoms of sickness evident in the soil, water, air, and all forms of life. Let me quote from what Pope Francis said in Mongolia last September, and I quote, "Asia has much to offer, which possesses a great patrimony of wisdom that its various religions have helped to create, and I would like to urge all to explore and appreciate. I will limit myself to mentioning it, albeit briefly, 10 aspects of this patrimony: a healthy relationship to tradition, despite the temptations of consumerism; respect for your elders and ancestors. Today, how greatly do we need a generational covenant between old and the young, a dialogue between grandparents and grandchildren. Also, care for the environment, our common home, another great and pressing need, for we are in peril. Then too, the value of silence and interior life as a spiritual antidote to so many ills in today's world. Also, a healthy sense of frugality, the value of hospitality, the ability to resist attachment to material objects, and the solidarity born of a culture of interpersonal bonds and respect for simplicity. And finally, a certain existential pragmatism that tenaciously pursues the good of individuals and the community. These 10 aspects are some elements of the patrimony of wisdom that Asia is able to offer to the world. The FABC extends its solicitations and well wishes for the success of this colloquium. Thank you. Thank you very much. And this marks the end of the inaugural session.
We'll now take a break where tea and coffee will be provided with light snacks as well. Everything is served outside of this auditorium towards the right. We shall reconvene again at 10:55 so that the next session 1, will commence at 11 a.m. Thank you very much. ขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกสั้นๆนะครับเราจะกลับมา 10:55 นะครับสำหรับเซสชั่นที่1นะครับในระหว่างนี้ขอความกรุณาท่านดร.เมธาพันธ์ครับขอความกรุณามาที่ด้านหน้าเวทีครับขอความกรุณามาพบกับบาทหลวงสุวัตนะครับขอบพระคุณครับเริ่มเลยครับกราบเรียนทุกท่านครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะได้มีการเร่งรัดเรื่องของพิธีการนิดนึงนะครับเพื่อจะได้มีเวลาให้กับ
พระสงฆ์จะได้ฉันเพลนะครับขอความกรุณาทุกท่านกลับมาในห้องประชุมสักครู่นะครับเพื่อรับฟังในการบรรยายจากพระพรหมบัณฑิตนะครับ I'd like to invite all of you to be seated. Now we are going to start the session 1 of colloquium. So we have 6 keynote addresses. We are going to start from the most venerable Professor Dr. Pramma Bandit. Please kindly to have your seat. Now we are going to start the session 1 of colloquium. And the most important thing that for the Buddhist monks, they are going to have a lunch at 11 o'clock because of the limitation of the time. Thank you very much for your cooperation. นิมนต์และก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดพระคุณเจ้าท่านจะต้องฉันภัตตาหารเวลา 11 นาฬิกาเราจะเริ่มต้นเซสชั่น 1 ซึ่งเป็นเซสชั่นของการสารเสวนาซึ่งมีผู้ที่จะเป็น keynote addresser อยู่ทั้งหมด 6 ท่านนะครับจะได้กล่าวอาราธนาพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตได้เมตตาได้แสดงปาฐกถาเป็นท่านแรกนะครับเพื่อที่จะได้ตรงกับเวลาที่ได้กำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งประจำที่นะครับก่อนที่เราจะได้ถ่ายภาพขอความเมตตาขอความกรุณาครับพระเดชพระคุณจะได้ขึ้นบนเวทีแล้วก็จะได้ใช้โน้ตบุ๊กด้วยนะครับ The first keynote addresser is going to have a seat on the floor and also use the tab and the notebook. So I would like to invite all of you to have your seat. Now we are going to run the session 1 of colloquium. I think it is the time to start session 1 of colloquiums. The topic is Karuna and Agape in the hour for hearing. And Assistant Professor Dr. Methapan Pothirorod, Vice Dean of the Faculty of Humanities of Mahajalankhola Vidyalaya University. And I'm so honored to be assigned as the moderators of session 1 of colloquium.
Now, I think we are going to start the colloquium on Karuna and Agape in the Iraq for healing. And I would like to invite the most venerable Professor Dr. Paraphroma Bandit to kindly talk or address about Karuna for healing, a wounded humanity and the earth. ครับขอความกรุณานะครับ ทุกท่านได้นั่งประจำที่ เนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับ during the limitation of the time so we are going to start session 1 of colloquium กับทุกท่านที่ได้ออกไปข้างนอกก็นั่งให้เรียบร้อยนะครับ so we have 6 keynote addressers including the most venerable Professor Dr. Paraphroma Bandit, Monsignor in Junin Ke Kadi Tuwaku, Reverend Father Brion Janaga Fernando, Reverend Munehiro Niwano, His Excellency Margaret Chinwin, and Venerable Chang Chu, 6 addressers. I think now the participants are ready. I would like to invite the most venerable Professor Dr. Paraphroma Bandit to kindly address keynote speech on Karuna for healing a wounded humanity and the earth. The most venerable Professor Dr. Paraphroma Bandit, currently he is the president of the International Council for the of Vesak. He is a member of Supreme Council of Thailand. He is the Vice President of Mahawalaฬาลงกรณราชว University Council. And he is the Abbot of Wat Payura Wongsawat. He's going to address on Karuna for healing a wounded humanity and the earth for 20 minutes. And the second one is Monsieur Intunin Je Gerdi Chuaker Ke Daikasori for Interreligious Dialogue or DID secretaries. And so he's going to address a speech for, keynote speech for 20 minutes. So after that, we'll have the siren by Chinese Sangha for 5 minutes. Now I think it's the times. All right. Now I would like to invite the most venerable Professor Dr. Paraphroma Bandit to carry address the keynote speech on Karuna for healing a wounded humanity and the earth. So after the address of the most venerable Professor Dr. Paraphroma Bandit, this is the Monsignor in Dunin Che Gerdi Tuaku. Now we are waiting for the reader to be ready. Karuna and Agape is the topic of this colloquium in the Iraq for healing the wounded humanities and the earth. So this is the 7 Buddhist Christian colloquium.
The theme of this colloquium is Karuna and Agape in the era for healing of Buddhist humanity and the earth. So we are at the place of Mahachulalongkorn Vidyalaya University. It is the auditorium or hall, conference hall of Mahachulalongkorn Vidyalaya University, Wang Noi, Ayutthaya campus. So for session 1, there are 6 keynote addresses, as already informed all of you. Now we are going to start from the most venerable Professor, Dr. Paraphrama Pandit. He is the President of International Council for Day of Vesak. He also a member of Supreme Sangha Council of Thailand. He is the Vice President of Mahachulalongkorn Vidyalaya University Council. And now he is the Abbot of Wat Payura Wongsawat. And the second addresser, keynote addresser is Monsignor Intunin J. Gaudi Tuaku. He is the Secretary of Dicasteries for Interreligious Dialogue, or DID. So after 2 keynote addresses, that we will take silence for 5 minutes. So performed by Chinese Shankar. But for Buddhist monks, they are going to have a lunch. Actually, Buddhist monks in Thailand, they have to have lunch at 11 o'clock. But also it can be late up to 11:30. So now I think the meeting is ready. I would like to invite the most venerable Professor, Dr. Paraphrama Pandit. Oh. ประธานนะครับ Lord, the President of the ceremony. Now, I would like to invite the most venerable Professor Dr. Paraphrama Pandit to kindly address a keynote speech on Karuna for healing of Buddhist humanities and the earth. He is the President of International Council for the of Vesak, member of Supreme Sangha Council of Thailand, Vice President of Mahachulalongkorn Vidyalaya University Council, and Abbot of Wat Payura Wongsawat for 20 minutes.
Cardinal Miguel Ayuso, Archbishop Chusak Sirusut, Excellencies, Venerable Sirs, Reverends, brothers and sisters, I'm here in capacity of a member of Supreme Sangha Council of Thailand and Vice President of the Mahajula Longkorn Rajawidiyaya University Council to express our thanks and gratitude to the organizer for choosing our university at the venue of the colloquium. And also would like to welcome you in a Buddhist style. There are two kinds of reception in Buddhism. One is a reception with gifts, food, and the other is a reception with Dhamma, with ideas. So I would like to share you in a kind of contribution my ideas, my views on agape and karuna for healing a wounded humanity and the earth. You have heard our friends on the stage talking of these two words, agape and karuna. Both the concepts are very central to Christianity and Buddhism. Whether these two concepts are equivalent or overlapping, I will show to you my ideas, my view. Because if we agree that these two concepts are very significant and somehow resemble, and how to develop, how agape and karuna motivate our activities to help other people. This will be the platform for exchange of our views, of our dialogue, which is regarded as interfaith dialogue. So colloquium here is not just an academic pursuit for me. It is a part of cooperation. To pave the way for cooperation, we need interfaith dialogue. I have seen our friend from Islam, Hinduism and Sikhism here. So it's time to share our views and contribute for the complete understanding of the concept of agape and karuna. So we would like you to contribute to the well-rounded interpretation and understanding of the agape and karuna. The aim of interfaith dialogue is to increase tolerance and cooperation. Tolerance is the foundation of coming together, peaceful coexistence. We tolerate the difference among us. According to the UNESCO principle of tolerance, the term tolerance is defined as
mutual understanding, acceptance, and respect of the diversity of way of life, ideas and views. In spite of our differences, external differences, we have respect, acceptance for our friends. In our heart, we share the same value. These values, if we fight, will motivate our action to save the world, to heal our wound humanity, and to save the planet Earth. The value system in our mind is the cause for cooperation, working together. I have an experience to share to you that in the year 2019, I representing the Buddhist order in Thailand to participate in the Interfaith Conference at the Vatican. The theme is Religion and Sustainable Development Goals, SDG. I had opportunity to listen to the address given by Pope Francis and share my views on SDGs. In spite of 17 goals to be achieved in the year 2030, according to the UN, we focus on 5 P's. 17 goals summarized into 5 P's there. First is about people, humanity. The second one is economic prosperity. The third one is planet Earth. The foundation of the 3 P's is peace. Peace at the bottom. Without peace, people cannot live together happily. Without peace, you cannot talk about economic development. And without peace, you cannot preserve the planet Earth. So peace is a prerequisite. And how to achieve peace? The last final goal, partnership. We join hands with full understanding and cooperation. The way that we have come here, we aim at partnership, not just talk, to contribute for the success of SDG. When I mention this SDG because this is a positive approach to prevent the suffering of humanity and environmental degradation. If we succeed in a positive way, it means we help to heal our wound humanity at the same time. We combat global warming and climate change. See? Either you talk in terms of a positive approach, take a positive approach or negative approach to solve the problem, to eradicate suffering, to alleviate suffering of the humankind. We aim at the same goal. So we have to build up our cooperation to end poverty, protect the planet, and ensure that all people enjoy peace and prosperity. 3 P's. A wound humanity from the Buddhist perspective is you are quite
familiar with the term dukkha, suffering. The fact of dukkha or suffering is a fact, is a phenomenon, not to avoid, but we have to confront with. This state of suffering, pain, vulnerability is to deal with compassion, empathy, and understanding. To acknowledge the fact of suffering, the challenge that individuals, human beings, and the whole planet are facing. So that requires the values in our mind. If we share the values, we have concern for humanity and the planet Earth, we will come up to cooperate, to work together. Whether it is agape, karuna, metta, or whatever. From the Buddhist standpoint, the significance of compassion or karuna come from the full development of human person to be a Buddha. The cardinal virtues of the Buddha consist of three values, three qualities, three mental qualities. For anyone to attain enlightenment and become a Buddha, that person will have a mind full of three virtues. Number one is panya, wisdom. Number two is karuna, compassion. Or number three is visuddhi, purity of mind. How to begin in practice? To purify your mind, you have to practice meditation, develop mental capacity of wisdom, realization of truth. Once you attain enlightenment, you liberate yourself from defilement, hatred, anger, illusion, ignorance. Your mind is full of wisdom. The Buddha is compared to a person who climbed up to the top of the mountain and look down to the crowded people who struggle, who suffer. For a person who has attained liberation, he has mercy, he has sympathy for people in suffering. So he will come down to preach the Dhamma for 45 years to liberate people from suffering, elevated them, because his mind is full of compassion. So it doesn't mean that the enlightened person or the Buddha are just the one who is self-content so much that he ignored the different suffering state of people. No. His mind is full of compassion. So that's why he come out to save humanity. This is why compassion is very important. That's for the Buddha. What about the followers of the Buddha or ordinary people? We haven't attained the enlightenment. To reach the destination, to attain enlightenment, we have to develop our mind, to purify our mind by means of meditation. One kind of practice of meditation is called Brahma Vihara, to
develop the four sublime states of mind to purify your mind and put your mind in four states. Number one is loving kindness, metta. Number two is karuna, compassion. Number three is gladness, and number four is equanimity. These four states of mind for ordinary people to live together in peace and full cooperation. First, you love your neighbors. You love your friend. That is metta. Once your loved one suffer, it motivate your kindness, your sympathy, compassion. If that person attain happiness, sustainable development, you congratulate that person. It's gladness, mudita, for the success of other people, not to be jealous, not to have envy for him. Equanimity, upekha, is required in the situation that you will not interfere with the business of the people. When parents see that your kids grown up, you have, as a baby, you love him or her. That is loving kindness, metta. If your baby suffer crying, it stimulates your compassion to rescue, to help him or her. If your baby grow up, get good education, meet a success in work, that is a time for gladness, congratulations. And if he just live our family, attend to his own business, not time to interfere. It's time for parents to have upekha, equanimity. So these are the four sublime states of mind that to be developed in ordinary people through meditation practice. And now I focus on two concepts, Karuna and Metta. First, I would like to talk about Karuna, compassion. In our text, this is translation from Pali. The characteristic of compassion is to promote the removal of other suffering. Focus on the suffering state of other people, and you are not callous or ignore. You cannot be impatient bystander, a patient bystander. You rush to help other people in suffering state, in distress. That is compassion. So, the function of compassion in our mind, Karuna, is not bearing other suffering. Your mind is moved. If you are callous, you have no mercy. You have no sympathy. You have no compassion. And compassion, when you have compassion in your mind, how you know that such and such person has compassion or karuna? Behavior shows that you are a person without violence. If you say that you have compassion in your mind and you harm other people, you hurt the feeling of others, it means you have no compassion. So it is
it can be estimated. I can say that so far as you have compassion or karuna in your mind, you can never wage a war. You cannot kill other people. You cannot kill animals. You will be able to observe the 5 precepts, not to kill, not to steal, because you have compassion for others. If you steal, if you kill, there is no mercy, there is no compassion at all in your mind. It means if we want to usher in peace into the world, cultivate compassion and karuna in your mind, in a conflicting area. How to bring in, to cultivate compassion in your mind? The proximate cause of compassion is to be aware of helplessness in those overwhelmed by suffering. If you just close your eyes, close your ears, not to listen to the people in distress, not to see the people in suffering state, how can you feel compassion? Not compassionate, come by your imagination. I have heard about the concept of immersion of bishops, Christian leader. When you want to help the poor in the slum, you go to live with them to see how suffering state they are facing. In the same way, if you want to help the poor, you go to the rural area to face with the difficulty to see for yourself. So in compassion, in conclusion, compassion refers to the mental quality of active sympathy for the suffering of all beings. Active. You cannot ignore. You cannot be callous. This compassion arises from awareness of the nature of suffering in all living beings, and you want to help them, to help remove suffering of other people. 3 kinds of person relating to you: a love person, neutral person, and a hostile person. You have compassion for all of them. I quote, "He pervades all beings with compassion, without discrimination." So, how can we achieve that state of mind, compassion without discrimination, by practice concentration meditation? There are 2 kinds of meditation: concentration meditation and insight meditation. For development of compassion, we need to focus on the suffering state of other people, stimulate our compassion. That is concentration meditation. We need mindfulness state. Okay. Awareness of other people, other beings suffering, right here in front of you. And your heart is moved to act in such a way that to elevate their suffering. Is a kind of empathy. There is a Buddha saying, this is through mindfulness, everyone tremble at the stick, for all of them life is dear. Comparing oneself with others, one should not hurt or have them hurt. From Dhammapada. Compassion. Empathy. Compare oneself with others. So that reflects the golden rule in all religions, in all morality, faith. Treat others as you would like others to treat you. From compassion.
Do not treat others in ways that you would not like to be treated. Empathy, meditation, awareness. So I would say that compassion plus love, it becomes compassionate love. I quote from the Buddha saying, I visit all quarter with my mind, not found any dearer than myself, sell it dear to every other. He who loves himself will never harm another. See? Love is the bottom of your mind. If you love someone, you never harm. You don't harm because of your compassion, but love is there. There is a relationship between love and compassion in Buddhism. So I would say that metta is selfless love. Karuna is compassion in a full sublime state of mind. They are inseparable. Karuna requires metta, translated as loving kindness, which is loving kindness. Metta is unconditional love and benevolence that seeks well-being and happiness of all beings without discrimination. So agape. Agape consists of two aspects. One is unconditional love. Another is sympathy, mercy. Both unconditional or selfless love and mercy are encompassed in the concept of agape. Whereas in Buddhism, selfless love is metta. Compassion or mercy is karuna. But they have to develop together, starting with loving kindness. On the ground of loving kindness, which had the promotion of welfare of other beings as its characteristic, whereas karuna or compassion has the removal of suffering of other beings as its characteristic. In meditation practice, if you focus on lovable aspect of other being, is metta, selfless love. If you focus on suffering state of other people, is karuna, compassion. So both metta, loving kindness, and karuna, compassion together form a pair of virtues that seem to embody the Christian concept of agape, which refers to unconditional love and mercy, sympathy. That's the point that I would like to bring home here for you to further discuss. Thank you very much. That is the Karuna for hearing about this humanities and the earth by the most venerable Professor Dr. Paprama Pandit. So in the morning session, I think we are going to have a break for lunch. But before we having a break, I just would like to invite His Excellency Joseph Chusak, Series Bishops of Nakhon Ratchasima, President of the Catholic Bishops Conference of Thailand, to first souvenirs to the addresser. Yeah, please. For the second addressers, to the sixth addressers, we are going to start
get started from 1 o'clock, so including Monsieur Antonin, Reverend Father Beyond, Reverend Monet Hero, His Excellency Margot Chinwin, and Venerable Chang Chu. And also, we are going to have the silence by Chinese Shankar performance in the afternoon for 5 minutes. Who lost the room key? God, please come to take this one. So now we are going to have a break for lunch. So I would like to invite on Buddhist monks and also the religious leaders and all participants to have a lunch in the rooms we already provided there. Thank you very much. And we will come back at 1 o'clock. We are going to start from the session 1 again by the second addressers, Monsieur Antonin J. Gaudi Tuwago, and others. So I hope that all of you will be sharp at 1 o'clock. So 1 o'clock, we are going to get started the session 1 again, and followed by session 2 and others activities. Who lost the room key card, please come to take this one. Why you cannot get into your room.